allemaal binne. Foar jûn it lêste kear eintsjebeslút is it fan it kabaret It Wâld. Ik fiel my krekt in bytsje in leedsegger. Dy froeger ek, ús heit hat dat ek noch in poaske dien. It is de lêste kear dat se hjir op 'e bühne stean. It is moai dat it sa fol is. In maand of fjouwer tebek sieten we oan de stamtafel. En toen is dit te berde komd. En toen ha se toch noch in kear besletten om op te treden. En dat is jûn de lêste kear. Yn de pauze ha we ferlotting. Dus let op jim nummers. Hè. Ik ha de hear Kaastra, wethâlder fan it Veen foar Kultuer, bereid fûn om noch even wat te sizzen, alfoarens dan it spul op gang komt. Menear Kaastra, mei ik jo fersykje? Dames en heren, op it fyftichjierrich feest fan de iisklup Oranjewâld yn 1979 spile in ploechje leden in revu. Yn de krante lies ik dat de minsken der oerémis fan waarden. Oerémis dat betsjut sayts as oerstjoer. En dêrom hawwe se de revu seis kear opfierd. Ik wit net om de minsken oerstjoer te meitsjen, mar de spilers hawwe fanwege it sukses en de niget doe de kabaretgroep It Wâld oprjochte. En trije jier letter songen hja in spesjaal liet by it fyftichjierrich bestean fan de toanielferiening Nocht en Wille. Dat barde hjir yn wat earder Badpaviljoen Dijksma hjitte, letter Tropenfauna en hjoed-de-dei restaurant Koningshof. Dêr spile him in wichtich part fan it kulturele Wâldster libben ôf. Wy meie bliid wêze dat dit noch hieltyd sa is en dat Frans Koning en Ald Liemburg der achterhinne gongen, der achterhinne gongen binne om dizze lêste twa optredens mooglik te meitsjen. It kabaretselskip moast net stikem tusken de kûlizen ferdwine, seinen hja. De pleatslike iisklup hat de boarne west fan ferskillende organisaasjes. Njonken de sakrekt neamde is ek Pleatslik Belang derút ûntstien, sa ûngefear 50 jier tebek. En dus ek ús fiifentweintichjierrige kabaretgroep. De groep is winlik in 27 jier âld, mar it earste grutte stik is fan 1982. Dat wie foar de âlderein hjir yn it Wâld, earne yn jannewaris. Dat stik, dat wie Us doarp dea? Nea. Troch dit stik, dat in oppepper wie foar de lytse doarpen en dat der fansels ek spile waard, krige de kabaretgroep in grutte bekendheid, ek by de Fryske kriten bûten Fryslân. Yn 79 doarpen en stêden hawwe se spile. Ek yn de lykste plakjes, bygelyks yn de Triemen, in hiel lyts plakje yn de Wâlden, mei in hiel lyts ferieningsgeboutsje, wêr't Jantsje de Vries en Benny Mulder mear as in healoere nei socht hawwe. Yn sa'n lyts plakje noch. It is in hiele opjefte foar amateurs om safolle jierren te produsearjen. Want men hat fansels ek it deistige wurk en de stúdzje en it gesin. Mar Jantsje de Vries, Benny Mulder en Sytse Krist hawwe it al dy tiid dien. Oaren binne der letter by kommen. Spitigernôch giet it harren krekt as mei BZN. Wêrby de manier fan ophâlden by jimme lokkich oars is. It effekt is wol itselde. Mei weemoed sjogge wy werom nei mear as 25 jier sukses. En de gemeente Heerenveen hat jim yn 1984 foar jim wichtige wurk op kultureel mêd de earste Heerenveense Turfpriis takend. Mei 1000 gûne. En in byldsje. Dat wie de krekt ynstelde kulturele priis. Dat is ek it ienige oerheidsjild dat jim ea krigen ha. Sûnder subsydzje ha jim in wichtige bydrage levere foar de Fryske kultuer. Hulde dêrfoar. Der binne ek spilers en minsken út harren fermidden dy't troch jim de Fryske taal ûntdutsen ha en by sommigen de leafde foar dy taal. Trouwens ek, mei men oannimme, by it publyk. Dat is fertsjinste ien. En fertsjinste twa is de ferdivedaasje dy't jim brocht hawwe yn Fryslân en by de Krite. En dat it net om de nocht west hat, lit it gedicht sjen fan in skriuwer dy't op it lêst fan syn libben, fan 1950 oant 52, yn it Wâld wenne hat en dy't bekend is om de jierlikse literêre prizen. Ik doel op Rely Jorritsma. Hy hat wenne op Klein Jagtlust. Ik einigje mei dat gedicht en let op de lêste rigel. De getten izeren lantearnen fan Klein Jagtlust. Ik kin de jûn fan it symmetrysk hûs dat ik hjitte soe om de getten izeren lantearnen by de stoepe oan te stekken. Foar it hûs mei de lotsjeblinen en de spjirrebeammen yn tobben. 't Is de jûn as de fealens fan it hiem troch it hûs leit. Se soene bane per gratia fan in ynderlik gerjocht. Net foar in ljochte gong en drokke keamers fan in feest. Se soene bane, sa't it liket, om dôch. Mar dy't it seach, hy wist it troch de jierren noch. It spyt ús, út namme fan alle minsken dy't jimme mei yn de ôfrûne jierren fermakke hawwe, tige tank en ik wit seker dat wy in noflike jûn hawwe sille. No minsken, it giet oan. Menear Kaastra, tige tank foar jo wurden. In hiele smoute jûn tawinske en tink om 'e ferlotting yn de post. Kaba, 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 kabaret. Op het kabaret, ja want oars bin wy te let. Auto parkeare, hurd aveseare, kaarsjes keapje by it loket. En krekt noch even nei it toilet. In plakje útsykje, soe dit derop lykje? In eintsje nei foaren, anders kunne wy niets horen. Op 'e twadde rige, of soe it wer sige? Wêr is Muoike Tet? Is dy al wer te let? Wol de besitter fan de blauwe Volvo S 80 mei nûmer AA 86 hjirfoar by de yngong de auto weihelje, sa kin der nimmen mear lâns. Sjoch, dêr sit Anne, wat wurdt dy grau. O godskus, hat Jelke alwer in oare frou. It is hjir sa waarm, it fest kin wol út. O, wat sjocht Durkje noch bleek om 'e snút. Komt Frâns no allinne, och heden sil hast begjinne. Bertus van der Vlier sit fansels alwer oan bier. Wol de famylje De Vries út. belje, de oppas is net goed wurden. Op het cabaret, gauw want oars binne wy te let. Auto parkeare, hurd avesearje, kaarsjes keapje by it loket. En krekt noch even nei it toilet. In plakje útsykje, soe dit der op lykje? In eintsje nei foaren, anders kinne wy niet spoaren. Op 'e twadde rige, of soe it dêr sige? Wer is nooit te tet, is dy al wer te let? Oh hé minsken, bin ik te let? Is der noch in stoel en foar ús komt it het? Kabaret, kabaret, kabaret foar jong en âld. Kabaret, kabaret, kabaret it Wâld. Nou. Skjin is oars. Ome Ultra Power sil wol wer oer tiid west ha. Ik ha dochs wol op 80 graden wosken. Wannear hat er him foar it lêst ek wer ferskjinne? Oe blinder, dat is alwer in wike lyn. Hy begûn alwer te rûken, it is ek sa. Jan rûkt altyd. Ik sei lêstendeis, Jan, asto middeis earder thús komst fan it wurk, hoechst net te beljen, hear. Ik rûk dy wol oankommen. Op it wurk neame se him 47 alve. Hy tinkt dat it om syn aftershave is, dy siel. Hy rûkt sa, dêr komt it fan. En neffens my hat er wat oan de terms. Of hy frette hurd, dat kin ek fansels. Dêr wurdt my winerich fan. Hy hat switfuotten. En net gewoane, mar fan dy fize stjonkende poaten, as wienen se heal ferrotte. Ik woe noait in miggespuitsje. As hy de skuon útdocht, fljocht alles it hûs út. Wy ha ek noait jongpraters. En dan dy sokken yn de sliepkeamer. Ik wurd moarns wolris wekker, dan tink ik, der leit in kadaver ûnder it bêd. Jan syn sokken. No, de miljeu-ynspeksje dy trochmjitte soe, waard der jûn noch ferbean. Ja, froeger. Froeger, doe't er noch wat pystich wie, koe ik him noch wol yn ûnder de dûs krije. Dan sei ik, skjin of it giet oer, gjin bedoarn fleis yn myn liif. Mar dêr jout er no neat mear om. Dwers as in aap, dea as in pier en stjonke as in murd, krekt ja. Ach, sokken tinke allinne mar oan wurk en fergaderjen. Thús is er op ta. Iten en drinken, mear ferlet hat er thús net. En mar fergaderje en mar belje, it kostet in slompe jild. Dat se him alle kearen wer kieze. Hy hat aansens syn sulveren jubileum by Doarpsbelang. No, dan kin er fuort trochskowe nei it bestjoer fan de bejaardesoos. Ik sei, it is te hoopjen dat der yn de himel ek in bestjoer is, oars ferfeelt er him dêr. By Doarpsbelang fergadere se 40 kear yn it jier, seit Jan. Hy hat der in broek oan fersliten. En moast er fansels ek noch foaren oan by de fûgelwacht en de iisklup en it koar. Ja, sjonge dat Jan kin. Jonge, jonge, wat kin Jan sjonge. Foaral as de jirpels oanbaarnd bin. Of as ik wat nijs kocht haw foar yn 'e hûs, sjongt er solo. Ik rûk him mear as dat ik him sjoch, earlik wier. Jan is noait in jûn thús. Net dat ik it slim fyn, hear. Sa fleurich is er net. As hy net yn al dy bestjoeren siet, hie ik al lang by him wei west. Sjoch, dan is doarpsbelang dochs noch ergens goed foar. dan bin ik it hielendal. Myn iene each is altyd wiet, myn oare laket troch. Ik bin foar beide kanten en sjoch, ik bin der noch. Ik stimde op de VVD, mar ik bin foar Wouter Bos. En tolerantie is in pree, mar komt net oan myn tas. Geweld ferbiet it al myn bern, ik bin der poer op tsjin. Mar ik mei wol graach nei Rambo sjen, dy docht it my nei 't sin. Ik bin tsjin vreemdelingenhaat, mar fertrou gjin islamyt. Dy't yn de kroech gjin Frysk praat, fersta ik lekker niet. Miljeu, dêr bin ik wol sa foar, mar it kostet wol in soad. Ik ha twa auto's foar de doar, de simmers ha 'k in boat. Ik leau bêst dat der wol wat is, mar kom net mei in preek. Foaral net as ik lekker lis of kofje drink mei cake. Ik bin krekt as dy stiennen man mei haast dêr op 'e dyk. Want ik ha twa gesichten, dat makket jim sa ryk. Want ik rin oeral achteroan, ek achter it muzyk. De tiden dy feroarje, it âlde dat ferdwynt. 't Wurdt no de konsintraasje dy't alle man ferblynt. 't Wurdt allegear massaler, it doarp giet fan de kaart. Ferdwûn is 't fiskersboatsje, it stjelke, it âlde paad. Hoe lang noch boartsje skoalbern op it skoalleplein? Hoe lang noch sil ús moaie koarjes sjonge? Hoe lang noch kuierje heit en mem de buorren troch op snein? Hoe lang noch sit yn Dominyshôf in kweajonge? Hoe lang noch âlde toer? Hoe lang noch warbere boer? Hoe lang noch âlde skipper oan it roer? Wêr is de smid bedarre? Wêr is de skearbaas bleaun? En al dy lytse winkels bin út ús doarp ferdreaun. It is net by te hâlden hoe't hjir feroare is. De iene seit gelokkich, de oare seit 't is mis. Hoe lang noch boartsje skoalbern op it skoalleplein? Hoe lang noch sil ús moaie koarje sjonge? Hoe lang noch kuierje heit en mem de buorren troch op snein? Hoe lang noch sit yn Dominyshôf in kweajonge? Hoe lang noch âlde toer? Hoe lang noch warbere boer? Hoe lang noch âlde skipper oan it roer? Yn de greide kleurich it fee, meitsje blits yn de griene rijstzee. Nu de skiep yn kloften, ûnder skilders loften, kij yn kleuren bûnt en brún. de feare rint de luie lúk. Yn 'e fierte stiet de tûn. In it iuwende lânsdouwe oer. Fûgels klimme heger, hazzen yn it leger. Alles hat syn fêste plak. Polderwrâld jout rak en dak. Dit is myn wrâld, myn lân. Besletten yn in bân. Achter de Moskedyk, myn polderwrâld. Ja, myn polderwrâld, myn ryk. Sterke boeren makken dizze wrâld. Joegen foarman ekers iuwen âld. Sletten waarden slotten, no mei leave wrotten. Winters, simmers altyd nij, wie de fearten rom en frij. Troch de jierren is it swurk ferrûn. Trekkers kamen, hynders dreven dûn. Jonge herten bûnzje, automotors dûnsje. Nije pleatsen en in grut gemaal. Jild jout jild oan it kapitaal. Dit is myn wrâld, myn lân. Besletten yn in bân. Achter de Moskedyk, myn polderwrâld, myn ryk. Leger spile oer it stille gea. Wetter stjonkt swart en brún en dea. Polder ûnder wetter, dan wurdt alles better. Boaten doarmje oer it âlde lân, oan 'e dyk it Zuiderstrân. Sieret marke Dútsers oan it roer, swarte petten ik wegen oer. Blikkerjende jachten, koarte wylde nachten, Fleur en Wille yn 'e boarterstún. Wie schön is alles und wie grün. Dit is myn wrâld, myn lân, besletten yn 'e bân. Achter de Moskedyk, myn polderwrâld, myn polderwrâld, myn polderwrâld, myn ryk. Nou, do, nou, do, nou, do, nou, do, nou, do, nou, do, nou, do. Nou ja. Hallo, hallo, hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, hallo, hallo. No sa, no sa, no sa. No sa, no sa, no sa, no sa, no sa, no sa, no sa. No sa, no sa, no sa. No yo, no yo, no yo. No yo, no yo, no yo, no yo, no yo, no yo, no yo. No yo, no yo, no yo. Hallo, toch daar? Hallo. Ik ken nog niks. Hallo. Hallo, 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 hallo. Hallo, hallo, hallo. En ook. Goeie, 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 goeie. Hallo! Snapsto dat no? Wat? Sa'n Roel, sa jong en no al ôfkeurd. De rêch, sizze se. Hy hat it mar moai foar mekoar. Dat sil ik dy fertelle. Altyd oan it wurk, swart moatst mar rekkenje. Hy rydt no ek al yn in Ford Sierra. Nou, foar sokken is it moai dat se in berop leard hawwe. In skilder hat altyd al wurk binnendoarren. 40 euro yn in oere moatst mar rekkenje. Tel út je winst. Hy laakt ús allegear út. En in bek as in skearmes. Moatst wol op rekkenje. Sa gemeen as roet. Dieven bin. Wy mar dokke. It deaskoppen net wurdich. Om my dondert er op 'e rêch fan de ljedder. Op 'e kopje na mei stisel. Jo tee, frou Goïnga, sil ik it mar op tafeltsje sette? Mei it mûtske der noch oerhinne bliuwt it lekker waarm. No, wat sizze jo derfan? No, ik sei noch neat hear, mar set him mar even del mei it mûtske deroerhinne. Of sil ik jo fuortendalik mar even in bakje ynskinke? Nee, dat doch ik sels wol. Oh, der is seker wer hiel wat bûtendoar te sjen. It is moai waar hjoed, hè? Der is neat bûtendoar te sjen. Oh nee? Nee, mei moai waar is der neat bûtendoar te sjen. Oh. Hoe let is it? De klok stiet wer stil. Ha jo wer net opfûn? Ha wy dat wer fergetten, frou Goïnga? Mar dat meie we net ferjitte. Poe, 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 poe. Want dan witte we ommers net hoe let dat it is, frou Goïnga. Oh, pake die it altiten. Ik seach der noait nei om. Ja, mar Goïnga is der net mear. En it klokje moat wol opfûn wurde. No, wêr is Kaaike? No, no leit de kaai der net. Oh, hjir. Dy moat der wol lizze. Rjochts fan de klok. Ja, ha ik him al. Pake fergeat it Sa. noait. Wyn him even op. Setten wy gelyk tsien oer fjouweren. Sa, sjogge we moarn wer. Pake fergeat it noait. Nee, moarns nei it breden die er it. Foar de kofje. As we de kofje op hienen,